Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Salam jumpa kembali mahasiswa-mahasiswi Universitas Terbuka dimanapun Anda berada. Kita bertemu di minggu kelima. Pada minggu ini saya berharap Anda sudah selesai membaca modul 5 sehingga siap untuk berdiskusi di pertemuan kelima ini, baik itu untuk mengemukakan pendapat ataupun dalam memberikan tanggapan. Setelah membaca dan memahami inisiasi, berpartisipasi secara aktif dalam diskusi dan membaca modul terkait, Anda sangat diharapkan untuk mampu menjelaskan mengenai manusia, keberagaman, dan kesetaraan. Selamat belajar dan sukses selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.